kha. Cucaah Pathian nih na si a timi paoh na si kho. Na kal kho an tinak kal khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na pha kho an tinak a pha khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na tuah khawh a timi a tuah khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na si kho a timi paoh na si kho zeicah a thawn chuah hnawh. Na ngeih khawh a timi paoh a ngei khomi na si a thawn chuah hnawh. Na thiang cang, na luat cang, na dam cang an ti cu a thiangmi le a luatmi le a dammi na si. Zeicah? Amah mui lo in an ser i amah bantuk in ser i thluachuahnak an pek i sermi vialte uktu an chiah i thaw an chuah hnawhmi na si. Glory to God. Glory to God. Ke pakhatnak ah ahodah na si timi phun sarih ka zawn hin kan rak hna lai. Ahodah na si about who are you? Na identity kha na min kan in hal lo, na phun kan in hal lo, na khua kan hal, na ram kan hal lo, na Khrihfabu kan in hal lo. Ahodah na si timi Genesis ah Salm ah phungthluk bia ah lamkaltu ah Efesa a ngan pali a hme 24 ah mah cu pawl cu kan rak zoh hna lai te. Pakhatnak ahodah na si? Mipa pakhat chungin a chuakmi kan si dih. Adam pakhat chung i a chuakmi kan si dih. Lamkaltu a ngan 17 24 25 26 na rel ahcun Adam chungin a chuak dihmi kan si. Kan pa ai khat dih, kan nu ai khat dih. Na Falam na pa le na nu khi Hakha nu le pa an si ve. Hakha na nu le na pa khi Falam i nu le pa an si ve. Zeicah mipa pakhat Pathian nih a ser i cu chung cun minu a chuah i cu Adam pakhat chung i a rak chuak dihmi kan si. Cucaah na ratnak kha hodah na si kan tikah I come from Chin kan chim duhmi si lo. Thantlang i a chuakmi ka si ti kan chim duhmi si lo. Adam pakhat chung i a chuakmi pa khat nu khat kan si timi kha ka chim duhmi si. Kha he khan it law tho. Adam pakhat chung i a chuakmi ka si ti na i na thawh ahcun aw miphun vialte na miphun an si. Na Falam hi na Hakha an si, na Hakha na mi na Falam an si. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Lamkaltu a ngan 17, a hme 24, 26 tiang minung pakhat chungin miphun vialte kha a ser i vawlei cungah hin khua a sakter hna. A hlan kan in an caan le an umnak hmun kha a khiahpiak hna. Mirang nih ka hin from one blood all nation, one man from all nation ti. From one man, from one blood, all nation. Atu hi nation 195 an um tiin ka thei kai pal dek maw? Ram za le ram 90 le ram nga hi an chuahnak khoi in one blood, one man. Na thi kha atu situng ah check law Laimi thi in hmu la lo, Tuluk thi in hmu la lo, mipa pakhat thi a si kha chung tu ah khan zawtnak a phunphun um. Cucaah thi pakhat i a rak chuakmi kan si i mipa pakhat chung i a rak chuakmi kan si. Zeidah ka puan? Khoindah na ratnak ka si? Ahodah na si? Mipa pakhat chung i rak chuak i pa khat nu khat te i a nung dihmi kan si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kha Genesis dang an pahnih a hme 21 i 22 minu a sernak kha te. Minu pawl kha khoindah nan rat? Thantlang i ra mi nan si lo kha, Hakha ra mi nan si lo, Falam i ra mi nan si lo kha. Mipa pakhat kha thu thluahmah na dam kha hngilter cu ai hngilh karlak cun Pathian nih a chungin thil pakhat khat a ruh maw tit maw chuah i ma cung i sermi nan si kha. Nungak pawl na tung pawl nan nu ai khat nan pa ai khat dih. Minak pa zong, Mirang pa zong, Tuluk pa zong, Asian pa zong. Cucaah mipa pakhat chung i chuak dihmi nan si nu pawl. Genesis ngan pahnih me pasarih mipa pakhat chungin miphun vialte a ser hna. Nikhat in na ruk ni tiang thil a ser ti a hnu bik a sermi cu Adam. Cu Adam cu khoindah a ser? Vawlei a um ciami vawlei ai lak i cu vawlei cun a ser i zeizong vialte tling khitkhet tein a ser. A chek dih cikcek. Cu hnu cu a thaw a chuah hnawh i a dir i a hung kal i rian hung ṭuan. iPhone khi iPhone ke hi pahnih kai tlaih. Hi camera ca la vei ah. Mah cu kai tlaih i vei khi iPhone khi function ti a chung i rian a ṭuan khawhnak ke phun zanga um an ti. Khi phun 500 khi a zuartu pawl Apple company nih mah kha a function 500 khi an check dih, hi tuah ko, hi tuah khawh tiah 500 an dih hnuah an Apple image kha an bunh i cuticun an zuar an ti. A konglam an chimnak ah kha. Cucaah minung nangmah le keimah Adam hi a sernak hi a ser dih i atu ka van chim i na tuah na si kho na timi si khawhnak ding kha a check si kho. Na pha kho a check, na tling kho a check, na neih kho a check. Businessman a si kho a ti, president a si kho ti, inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha a neih khawh te. Cu vialte a check dih hnu ah a thaw a chuah hnawh i cuticun a dir i a kal i rian a ṭuan. A si kho taktak i a kal kho taktak i a pha kho taktak i a nei khawh taktak. Cu vialte si khawhnak cu hi a thaw chuah hnawhmi si cu. Cucaah na pum the most important in your body kha your spirit Pathian thaw an pekmi si cu. Amah an sinak bak thaw an chuah hnawh. Amah sinak bak kha an pek, a kan pek. Glory to God, glory to God. Pahnihnak, ahodah na si? Na min kan hal lo, na phun, na khua, na ram, na Khrihfabu kan hal lo. A kan ser hlan ah tinhpiakmi a kan nei. Ahodah na si? Ka hin an ser hlan, na nupa chung na chuah hlan bakin cucu a si lai, khakha a si lai, uktu a si lai. Keimah mui lo ka ser lai, kei kanmah bantuk a si lai timi Pathian nih ruah cia te, tinh cia te, phorphawt neih te bakin sermi kan si hi theihter ka van in duh. Genesis ngan pakhat 26. Cun na ruknak ni ah te sermi vialte an dih a hnu bik ah nangmah le keimah ser a timh. Cun Pathian nih atu cu minung kan ser cang hna lai. Atu cu ṭhapeng lian kan ser cang lai. Atu cu whoever na min kho dah si cucu kan ser cang lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan lo lai ti kha a kan ser lan an ser lan bak ah amah mui lo dingin amah bantuk si dingin dakaw Pathian nih tinhpiakmi rak kan neih cang cu. Sermi vialte tinhpiakmi nei ser dih hna. Cu a sermi vialte cu an uk dih hna lai tiah ti a tang hin van chap he nga siseh saram siseh innzuat saṭil si hna seh ramlak ummi saram vialte a hme he ngan he an dihlak in an uk dih hna lai ti. A ropui tuk hi. Mah hi hin it lo tho. Laimi kan si caah te Lai holh si caah khan Laimi ka van ti lengmang lai van theithiam te u. Na Laimi si ne khan it hlah tho hlah. Hi amah mui lo, amah bantuk i an sernak tu hen it lo tho. Kha he khan na rian ah lut la chuak, kha he khan miphun dang sinah lut la chuak. Pathian mui lo sermi Pathian bantuk si. Cucu a hramthawk zong ka chim kha. Statement pasarih atu ka kal cuahmah min kei ki ka tho ma ka he. Gospel single ka si bak khin Pathian na ko bak hin hi hen kit ka tho. Ka tuah khawh la, ka sak khawh la, ka tum khawh la. Hla pakhat guitar musician a ka rak pha. Yes. Drum ka cawn khawh, guitar ka cawn khawh. Songwriter ka rak pha, hla ṭial kho ka si zeicah amah mui lo amah bantuk na ka ser. Thluachuahnak a ka pek. Music hi keimah ukmi an si. Hla hi keimah ukmi an si. Instrument hi keimah ukmi ka si. Uktu a ka chiah kai fiang. Hi hi pakhan kit ka tho. Kum hra, kum riat. Atu ministry dir duhnak ka pek. Hey, come on. Yeah, yeah, kan dir kho la lo. Amah mui lo, amah bantuk sermi kan si. Ai thup ding kan si lo. A zam ding kan si lo. Here we go. Keimah khal la ka thlah tuah te Isaiah bantuk i a kan auhnak i a dir kho, a ṭhu kho, a tling kho, a si kho, a pha khomi kan si cu. Glory to God, glory to God. Kha cucaah pahnihnak an ser hlan ah hin tinhpiakmi an nei le cu tinhpiakmi cu amah mui lo si dingah amah bantuk si dingah God like God te Fale nih nan pa bantuk te bakin na lut na chuak na kal kha kha bantuk khan kha bantuk ding bakin sermi kan si cu. Phungthluk bia ngan 19 21 Minung lung chungah khuakhannak tampi a um ko lai, sihmanhsehlaw Pathian tinhmi lawng kha a hmun lai ti. kha zeidah Pathian tinhmi lawng hmun ding an ser hlan tinhpiakmi dei zungzal hi na nun chungah na taksa nun chung an tinhpiakmi a hmun dingmi um cu cucu amah mui lo bantuk an sernak hi a hmun dingmi a si. Thluachuah an pekmi hi a hmunmi a si. Promise si. Tefa tampi neih khawh ding an sermi a hmunmi si. Uktu si ding ah an ser a hmunmi si. Thawn chuah hnawh cu thawn chuahmi cu a thlarau an pek a thi khomi si lo. Na taksa atu kan chim lo na miphun na ram na phun sinak na taksa thi lai na chung ummi thawn chuah hnawhmi zungzal a hmunmi cu si. Cucaah ka zawn a pahnihnak zeidah ka puan duhmi Pathian nih tinhpiakmi an nei cucu amah mui lo amah bantuk. Cucaah na rian ah na Khrihfabu ah na sianginn ah Pathian mui lo Pathian bantuk kha i luhpi i chuahpi na ih lai ah khe it na thawh ah khe tho. Glory to God, glory to God. Pathumnak, ahodah na si? Who you are? Who are you? Na min kan chim lo, na phun kan chim lo, na khua kan chim lo, na ram kan chim lo. Amah Pathian mui lo, amah bantukin a kan ser. Kha tunai i Genesis ngan pakhat 26 pahnihnak i a kan tinhpiakmi kha Genesis ngan pakhat 27 ca van phai i cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser i amah Pathian mui in a ser i minu le mipa kha a ser hna, mipa le minu kha a ser hna. Aten homework. Minu ka ti, sorry, van ka theithiam te u. Kha. Cucaah 26 i Pathian an tinhpiakmi kha 27 van phai i khat te bakin Pathian tinhpiakmi bakin an ser. iPhone neitu pa nih iPhone ka ser lai cutin cutin sala function zanga nei la cucu tuah khawh la check khawh la kawl khawh la timi vialte ai tinh ning bakhan a ser cu hnu ah a image a pek i cu hnu cun a zuar. Kan Pathian nih kan 26 i Genesis pakhat 26 i minung kanmah bantuk an si lai an uk hna lai timi ai ruah ning pakhat a van ser taktak i kain hi Pathian mui lo Pathian bantuk in sermi a si. Kha. Cucaah ahodah na si timi pathumnak ah ka puanhmi cu amah mui lo, amah bantuk i sermi kan si ti kha van philh lo. Mah he kan i, mah he kan tho, mah he khan na talent tuah, mah he khan na business tuah, mah he khan minthan na duhnak kha tuah. Mah he khan na ram rian ṭuan, mah he khan na Khrihfabu rian ṭuan, mah he khan na family zohkhenh. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Efesa ngan pahnih 24 na ka van bawm tuah. Genesis pakhat 26 in 27 le Efesa ngan pali 26. Pathian he ai loin sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si ti cu kha. Na nunnak taktak hi na Lai miphun, na hlawn chin, na zaangiat kha si lo. Pathian mui lo, Pathian bantuk na sinak. Cucaah ka ti lengmang, Pathian mui lo, Pathian bantuk na si caah dakaw a thiang kho na si, a luat khomi na si, a nei khomi na si, a pha khomi na si, a tling khomi na si, minthang khomi na si, president a si khomi na si, doctor a si khomi na si. Vawleicung kili na chuah nitlak chaklei ah theihmi na si kho. Zeicah amah mui lo, amah bantuk a sermi na si. Glory to God, glory to God. Cucaah na minung nunnak taktak a lang ding cu zeidah si? Na Laimi sinak si lo. Na minung nun ah a lang ding taktakmi cu zeidah si? Pathian mui lo, Pathian bantuk. Na rian na va kal tikah, aw ani cu Pathian biami si, Sunday ai pummi si ti hmuh khawh colhmi. Look like your father, look like your mother. An sertu Pathian mui lo bantuk sermi sa an sertu pa bantuk i a lut a chuak dingmi na si ka philh hlah. Ka he khan it, ka he khan tho. Glory to God, glory to God. Palinak, thluachuah pekmi tefa tampi na i sermi vialte uktu ah kan chiah hna. Palinak ahodah na si? About who are you? Na min si lo, na phun si lo, na khua si lo, na ram kan hin lo, na Khrihfabu kan in hal lo. Pathian nih thluachuahnak an peknak kong, thluachuakmi na sinak kong kan chim. Tefa tampi nei dingmi na sinak kong kan chim. Sermi vialte uktu na sinak kong kan chim. thaw an chuahhnawhmi kong kan chim. Ka zawn hi be fruitful and multiply and fill the earth. Ka uar tuk mai kei kum kai ipi kai thawhpi fruitful multiply fill the earth. Kha tu single ka si ti ka chim duhmi tefa tampi nei lo vawlei cung nan tefa kat se ti cu. Zeidah chim duh taktak mi taksa lei chim loin thlarau lei kan chim cu. Kha atu kei single ka si. Kei cu hi kai fiang. Ka chim lengmang. Hla ah ka auh. Hla ka sinak kha cultivate ṭha tein tasa nih te cultivate i multiply ka tuah. Hla ka san, guitar ka rak tum. Guitar ka rak tum in hla ka hruai. Hla, hla ka hruai in drum ka cawng, guitar ka cawng. Hla ka rak ṭial ṭhan. Cultivate, multiply timi cu. Album ka rak tuah, cultivate, multiply timi cu ma cu. Atu album ka tuahmi vialte hi pakhat ka ṭialmi hla kha a chung in ka chuah i pahnih, pahnih ka chungmi kha ka chuah, cultivate, multiply timi cu. Phungchim pakhat ka sermon kan ṭha tein ka thlak i a chung in kan sermon pakhat kan pakhat ka chuah i cultivate, multiply. Cucu Thiang Thlarau nih kei kum riat kum hra hi statement pasarih ki ka thawnak i a ka cawnpiakmi cu si. Mipa pakhat kha Pathian nih a um ciami vawlei ai lak i a ser kha chung khan billion 8.3 chuahnak dingah mipa pakhat a chuah ṭhan i Evi cu he cun tuah thluahmah kha kha a ka cawnpiakmi. Hla pakhat khan pakhat chuah i cultivate multiply. Phungchim pakhat khan chuah i cultivate multiply. Atu kum khat le thlariat ka han kum i cu ahcun sermon 1100 leng hla music sermon khi YouTube ah ka chiah ko cu. Khi vialte khoi dan rat hi statement pasarih hin pakhat chung in chuah lengmang album pakhat chung kha dang chuah pahnih album pahnih chung kha chuah pathum Thiang Thlarau nih kan fianter hlam seh. Zeidah na tuahmi na si? Na fale kha cultivate multiply tuah hna. Zei rian ṭuanmi dah na si? Cultivate multiply tuah. Na tangka neihmi kha cultivate multiply tuah. Na tangka kha thawhlawm lawng pe hlah, cheuhra cheukhat lawng pe hlah. Thlaici tuh, na thlaici tuhmi cultivate multiply tuah law le 30 le 60 le 100 chuahter. Pastor na si maw? Pastor lawng ṭuan hlah. Cauk na ṭial, ca na print, zuar. Na zuar lo man ah bawm hna ma kha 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 do cultivate multiply cu si cu. Pastor lawng nan ṭuan. Kha lawng ah khan an au lo. Hla cauk ṭial kho dingmi na si. Amah mui lo, amah bantuk i sermi na si ka philh hlah. Glory to God, glory to God. Kan Khrihfabu chung lawng si loin, kan Laimi chung lawng si loin, pastor vialte nan cungah Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Pastor lawng an au lo kha. A dangdang talent an pekmi a tampi kha hla ṭialnak lei zong a ṭial kho na si. Cauk a ṭial kho, a chuah kho na si, zuar kho na si. Glory to God, glory to God. Phun palinak Genesis 1:28. Cu a sermi cu zeitindah kaan tuah? Thluachuahnak a pek i tefa tampi ngei u law nan tefa cu vawleicung khuazakip khat hna seh. Annih nih vawlei cu uk hna seh. Ahodah na si? Thluachuah pekmi na si. Thluachuah a hmumi na si. Tefa tampi nei ding ah sermi na si. Sibawi te nih nang cu nau nei kho lo tin maw zum hlah u. Kha zummi na si cun taksa sinak zummi na si. Ka hin tefa tampi neih ding ah an sermi philh hlah a nei khomi na si kha. Oh, fa nei kho lomi hna hmai kum atu tikah fa nei o in the name of Jesus. Zeicah fa nei kho i sermi nan si. Glory to God, glory to God. Genesis tangam pakua pakhat pathum ah hin ka hi Noah tilawng a rak chuah khan Genesis pakhat 26 27 lio bantuk bak khan kaan thluachuahnak a pek ṭhan lai. Ai khat bak tefa hna cu thluachuah a pek hna i fa tampi in ngei u law vawlei cung khua zakip ah hin khat hna seh. Vawlei cu saram vialte, nga vialte, a paw lawnmi, va cung zuami vialte kha nan uk dih hna lai i hi vialte hi ti saram he thingthei he nan ei ding kan pek hna ti. Sa vialte kan ei khawh dih. Thingthei vialte kan ei khawh dih. No allergy. Hi ka ei kho lo ka ding kho lo timi nan um maw? In the name of Jesus ei kho cang u, ding kho cang u. Mah hi zum u. Nanmah ei dingah Pathian nih a lak tein a kan pek hi. Allergy nei ding ah kan pe lo hi. Glory to God, glory to God. Ka he panganak, ahodah na si timi statement panganak, na min kong kan chim lo, na phun, na khua, na ram, na taksa sinak kha kan chim duhmi si lo. Dinsit lei i kan hram taktak kan identity kha kan chim duhmi si. Ei awk a phunphun a lak tein a serpiak cia hna. Kha ahodah na si? Paruk panganak na ei ding vialte hi ser cia si. Matthai ngan paruk a hme 25 in na van rel i 34 tiang na van rel ahcun Jesuh nih zeiti khi Vate zuangmi nih rawl ruk an nei lo te. Na ei ding, na din ding, na hnipuan a ziah na lungrethei pawl cu Pathian a bia lomi hna rian a si ti cu. Pathian a biami kannih cu Lai miphun kan si a timi amah mui lo i sermi amah bantuk i sermi pawl cu kan eidin hi a chiasa te tak an chiah piak. Hi ka rak ṭhut paoh i hramthok te ka chim lengmang khi. Pathian nih a ser ciami thluachuah a pek cang ciami a kawl hawl zia tinco zia hman zia thiammi si u tiah Jesuh Khrih min thluachuah a kan pek tawn. Genset pakhat 29 31 nan ei awk caah theitlai phun kip kan pek hna. Pathian a sermi thil vialte cu a zoh i a lung a si ngaingai. Zanlei cu a hung dih i zanlei kha a hung um cucu ni ruknak ni cu a si ti. Nikhat ni a sermi khi nangmah le keimah caah, nihnihnak sermi khi nangmah le keimah caah, nithumnak sermi khi nangmah le keimah caah, nilinak le ninganak le naruknak i a van sermi eidin vialte le saram vialte kha nangmah le keimah eidin ding bak ah a kan pek. Kan Pathian a min thangṭhat si ko cu kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Glory to God, glory to God. Genesis a ngan pakua pakhat pathum. Adam a tefa hna kha cu ṭhiamṭhiam. And as I give you the green plant, I give you everything. Thingthei vialte, theitlai vialte nanmah ei ding kan serpiak cang hna. He u, ei u, a lak tein ei u hei ti hna. Cucaah hi na nunnak ka nunnak ah hodah na si? Na din na ei ding serpiak cang ciami. Chiasa tein chiahpiak cang ciami ka si ti kha van philh hlah. Na pawcawmnak ah na lungre van thei hlah. Kawl u law nan hmuh la ti kawl law na hmuh lai. King u law kotka cu on nan si lai ti king law an in on piak hna lai. Kha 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 nang na tuah ning cu kawl. Rian ka hmu lo te hlah kawl a um hrimhrim zeicah na rian ṭuan ding kan Pathian hi vawlei a chiah cang. Rian ka hmu lo na cin na tha thut bia si kho men ti. Pathian rian ṭuan hi na duh taktak maw? King an on lai kawl na hmuh la an pek la. Na tuah dingmi an chim la. Paruknak, hodah na si? About who are you? Part ruknak, a thaw a chuah hnawh, amah thlarau a pek. His image, his likeness. Pakhatnak in paruknak tiang kan chimmi vialte na tlin khawhnak i a thaw an chuah hnawhmi. The most important thing your body is your spirit. Na thlarau a chuah cu na thih si ko. Jesuh na thi lai ah ka pa ka thlarau kan pek te cu hnu a thi a thlarau a chuak i a thi. Na thlarau a chuah kha na thih si. Na Hakha sinak, na Thantlang sinak, na Hlawnchin sinak te, na Zahau, na Zangiat sinak pawl kha zeitik ah dah an thi an dih na thlarau a chuah tikah Cucu tuni kan chim duhmi phun le khua le veikong kha ka van chim lengmang tikah mah ka theithiam te u ti. Mah khat kha na taksa sinak kan chim duhmi si lo, thlarau sinak tu kan chim duhmi si. Thaw chuah hnawhmi na si. Amah bantuk i sermi na si. Kha ka hin Genesis ngam pahnih pasarih ah Bawipa nih vawlei khan tlak tlak ai lak i mipa a ser te. Sernak kong hi tampi tu hi kal cu pa zeizat tiang dah ka phak te la tu hi pakhatnak lawng ko ta hodah na si timi. Zarkhat rawl kul i tlap thum Genesis khi ka dih lo zarkhat ning bak an tluk bak cun tam tuk ka ṭial Genesis te. Hi atu hi ka sermon pawl i thongkhat le zakhat ka chiahmi atu a hnu bik ma hi ngan cem ka kalmi si tu hi. Mah pawl hin a fa tete ka rak kal ṭhan te la. Ma ngan tak pa zat tiang ka kal te la. Sermi vialte khi a auh hna i an hung chuak, a chim hna i an hung tling, nawl a pek i an hung si dih ko. Cucu a auh timi nawl a pek timi cu a um ciami lawngte. Minung balte kha um lo caah a um ciami chung ṭhiam in vawlei tlak ai lak i a ser. Glory to God, glory to God. Cucaah kan nunnak ah a um ciami dih cang ka dam a duhmi nih damnak um cang, thli dawpmi nih thli um cang, rum na duh ahcun rumnak um cang hi. Minthan si na duh maw? Um cang hi. A kan ser piak cia dih cang. Tling khit khet tein a ser cu kan lak khawhnak dingah, kan hmuh khawhnak dingah thaw a kan chuah hnawh hnu bik. Glory to God, glory to God. Johan ngan pakul 21 22 hi Jesuh nih a zultu kha ar thawh kai a thlah lai na zei tuah thaw a chuah hnawh hna i a thlah hna kha kha khatalei pek cun thlarau a pek hna nunnak thlarau a dang Adam nih a rak sunghmi vialte kha thaw a chuah hnawh ṭhan hna. Cucaah a hrin ṭhanmi khamai fiangmi Pathian fa ka si timi nih cun tu i phun sarih hi kanmah ta bak si. Jesuh nih thaw kan chuah hnawh i vailam ah a dih cang ti. Sernak an dih, Jesuh nih rak dih. Johan 20, 21, 22. Jesuh nih cun nan cungah teinak um ko seh, ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna. Cun a thaw a chuah hnu hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u tiah a ti hna. Ka hin Thiang Thlarau an co. Zultu hna cu hnuah Thiang Thlarau he kan va kal i a tlamtling dih ko, khuachia an ṭhawl kho ko Thiang Thlarau he, mizaw an damter ko Thiang Thlarau he. Cucaah hodah na si, hodah ka si? Uktu kan si. Zawtnak hi kanmah nih kan uk hna. Khuachia pawl hi kanmah nih kan uk hna. Lufah hi na dawi khawh. Khuachia hi na dawi khawh. Pawfa hi na dawt khawh. Zawtnak hi na dawi khawh. Nangmah ukmi an si. Glory to God. Glory to God. Pasarihnak, ahodah na si? About who are you? Who you are, your identity. Pathian nan si ti. Jesuh nih Salm chungah Pathian nan si ti. Johan chungah Pathian nan si ti Jesuh nih. Amah belte Pathian phi kha a fami ti. Cun Mirang in G kha a fami Pathian fate kan si. Keimah nih nan si ka ti lo. Baibal nih a kan ti. Jesuh nih a kan ti. Salm caṭialtu pa nih a kan ti. Na min ho? Pathian na si. Na phun ho Pathian na si ti khawh te. Na khua ho Pathian na si ti khawh. Kei cu Pathian ka si, Pathian fate ka si timi he kit ka tho. Mordecai nih kannih cu Pathian biami kan si timi he khan kit ka tho. Cucaah ka kut hi a thianghlim khomi ka si, Pathian ka si ka ti. Ka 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 hmurka a thiang khomi ka si ka ti, zeicah Pathian ka si ka ti. Ka zohmi video hi a thiang khomi ka zoh kho ka ti, Pathian ka si ka ti. Ka umkalnak in thiang kho ka ti, Pathian ka si ka ti, Pathian fate. Zeicah khamh ai fiangmi ka si, mithar ka si. Jesuh na rak ka pek ṭhan, Adam i ka sunghmi vialte uknak ka neih khawh ṭhan. A thiang kho ṭhan ka si, a luat kho ka si, a nei kho ka hong si cang. Cu vialte cu ahodah ka sinak, amah mui lo, amah bantuk thluachuah a ka pek i tefa tampi nei uknak a ka peknak, a thaw a ka chuahnak hnawhnak kha hihi si. Glory to God, glory to God. Johan 10, 34, 35. Jesuh nih nan phungbia chungah Pathian nih nannih cu Pathian kha fami te nan si kan ti hna tiah aa ṭial lo mei? Minung kha Pathian ti an si ahcun Cathiang cu a palh lo va si kaw ti kha. Cathiang a zummi kan si maw? Si. Cathiang a zulmi kan si maw? Si. Jesuh bia kan zum maw? Si. Kha Jesuh le phungbia cawnnak tlawmpal ah hi a timi si. Pathian na si, Pathian ka si. Amah belte Pathian bantuk mui lo, amah bantuk sermi kan si, Pathian cu kan tluk lo. Amah bantuk kan si. Glory to God, glory to God. Cucaah kan Pathian cu a thiangmi a si, na thiang kho ve. Kan Pathian nih lih a chim lo, lih chim lo kho na si ve. Kan Pathian nih uktu si, uktu na si kho ve. Kan Salm 82 a hme paruk ah nannih cu Pathian nan si, cungnung bik fapa nan si kan ti hna te Salm caṭialtu pa nih. Kha. Salm nih ho na si ti Pathian nan si ti. Zeicah? Genesis a ngan pakhat a hme 26 27 ah pakhat 26 27 ah amah mui lo i sermi, amah bantuk i sermi, thawchuah hnawhmi kan si ruang Pathian kan si ve cu. Amah cu kan tluk lo nain amah fale kan si Pathian bantuk. Kan pa bantuk i a lut chuak kho ve mi kan si. Kan pa bantuk in a thianghlim kho ve mi kan si. Glory to God, glory to God. Ṭihnung tuk ti Pathian kan si ti hna cu natein Cathiang a ummi cu hmun hnih ah ka zawn hmun hnih ah John 10 33 le 45 le Salm 82 le 6. Genesis ngan 2 7 ah thaw chuah hnawh. Cucu sullam cu a thlarau a kan pek. Pathian cu zawn a ngan 4 24 ah zeiti? Pathian cu thlarau a si ti. Cucaah nang le kei zong thaw kan chuah hnawhmi cu thlarau kan si ve, Pathian kan si ve. Glory to God, glory to God. Pariatnak kan donghnak te kan rak pal lai. Kha pariatnak hi ending ah ka timi si donghnak te ah kha hramthok i kan kalnak vialte kha Pathian nih an ser hlan ah zeidah ai tinh? Tinhpiakmi nei cu cu minung hi ka ser lai i ṭhapeng lian hi ka ser lai i hla a hruai kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i music a tum kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i hla a ṭial kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i album zong a tuah khawh lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i ministry zong a dir kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i a tuah duhmi a tuah kho lai, a kal duhnak kal kho lai i si a duhmi a si kho lai i cu vialte a tlin khawhnak ding ah cun tiah donghnak ah zeidah tuah? Thaw a ka chuah hnawh.